มาไล่เล่นเสร็จก่อน Cursed mage hunters. Thought things couldn't get any worse. ได้ยินชัดไหมนะDid you see those poor wretches who fled Velen? พอได้แหละพอได้แหละพอได้เลยตอนนี้เราสุดยอดมากนะครับเราโดนแบนจะเล่นเควสนี้นะแต่ว่าการ์ดมันยังไม่พอเดี๋ยวการ์ดเทียร์ของข้าเทียร์บอยเราเทสใหม่อีกรอบนึงเรียบร้อยแล้วน่าจะไม่มีเสียงลมเข้านะเมื่อกี้เสียงลมเข้าแล้วมันเลยแบบเหมือนไม้มันช็อตน่าจะได้ละเอาละเล่นเกมกันต่ออ่ะกดผิดต้องแปลกใจนะไม่น่าต่างเวลากดนั่งสมาธิแล้วมีในเมชันนี้ผมลงมอดตัวเกมเก่าจริงๆนะนี่โอ้ลดเสียงเกมนี้เสียงดนตรีนี่ว่าเข็มใครเรียกผม
ควสไหนกันดีโอ้อันนี้ต้องไปทำที่นู่นผู้มีการจุดชนะจากแรมเบิร์ตไอแรมเบิร์ตหาตัวไม่เจออะมันติดเควสหนึ่งมั้งเลยแบบว่าหาแรมเบิร์ตไม่เจอนะเพราะว่าแรมเบิร์ตมันจะไปรอที่เกาะสเกลเกตซึ่งไม่รู้ว่าเราทำเควสไปเกาะสเกลเกตนะเราไอเควสที่อยู่ตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นเควสล้มเหลวหรือเปล่าซึ่งเจอฮะอะไรวะเองมาอยู่ตรงแคมองเห็นตอนไหนวะไม่ใช่ว่ากูต้องไปเจอมึงที่เกาะสเกลิเกตเหรอสเกลิเกตนี้อ่ะเควสนี้เหมือนมันจะนัดเราไปที่เกาะสเกลิเกตนะใกล้กับท่าเรือนี่จริงๆนะเนี่ยนี่นี่เห็นไหม The Skeleton Iceland ไอเซอร์เนอะนี่ครับมันได้ไปเจอที่ตรงนี้เกาะเนี่ยไม่มีซึ่งจริงๆไปได้แล้วแหละแต่ว่าอยากเคลียร์เควสก่อนแบ็คเพลไม่เป่านู้นตัวซึมเหมืองเวอร์15ไอ้เควสนี่ตึงเอาเรื่องนะเรือแดนเดอร์ไลออนอันนี้มาดีกว่าหาดันเดอร์ไลออนนะดันเดอร์ไลออนไม่รู้ว่าอ่านอย่างนี้ Cabaret Uh-oh. Quest I think that peas cod was overripe. Speak to General Look at the fruit. ไม่ใช่สามไม่ชอบอย่างเดียวนะระบบขี่ม้ามันเนี่ย Trouble? ไม่ตายด้วยนะ So, how you go with this healer? ไม่สามารถเลย Been a bit out my own business, but suddenly, ว่าอะไรกลับไปแตะยังเลเดนนะคือแบบว่าระบบขี่ม้าเกมเลเดนมันทำมาดีเกินพอกลับมาเล่นในวิเชอร์นี่คือคนทำแต่ไปเสียหลายแล้ว Strength, Geralt. Perhaps you can talk some sense into him. ทะเลาะอะไรกันเอาละยังไปทำอะไรให้มันไม่ยิงมิสซิล่า I can see it in your face. What was that about? she spat in my face. Or might as well have. Called me a whoremonger and a witless hack. Can you imagine? Wit is my forte. ลงตัวเองใช่ไหม I say, Priscilla's really growing on me. Save it. And why don't you save your pouting? Prove to her she's wrong. Exactly what I plan to do. I've always dreamed of having my own cabaret. A bit of paint and plaster, and this place will do splendidly. Just one hitch. I need coin. So, if you happen to get a break between drowners and ekamajigs, maybe you can help an old friend out. ช่วยอะไรวะ How can I help you? I dated this girl once, Sophronia. ช่วย That's a name if you can believe it. Has a merchant for a father, importer of spices from Zeragania. And Daddy Dear would never refuse his daughter Dear a thing. We can borrow the coin from her. สีเขียว Name rings a bell. Isn't this the woman you abandoned without saying a word? Stepped out for a bottle of wine, never to return? เรียบร้อย Knew I bought that wine for a reason. Long time ago, that. Been away a while, sure. Which is why I need to draw on your authority. You've got some, you know, no matter what you might think. เดี๋ยวไปช่วยอะไรวะ Fine. Tell me what you want. Got a feeling you've a plan all cooked up. Yeah, but Sophronia man. could
could still be holding a grudge after our unfortunate parting. But with a touch of help from you, I know she'll forgive me. And then give me that loan. What's this help entail? First of all, we need to borrow a dull sword from Madame Arena, one of her props. You know, the kind they use during performances? รู้นะเว้ยเลย Get that, then meet me outside Sophronia's house. รู้แหละคืออะไร Let's say I agree and go see Madame Arena. What will you be doing in the meantime? Something I have to finish. But I promise I'll do it before you come back with the sword. Then I'll tell you the rest. รู้แล้วว่าจะทำอะไรเอาดาบป้อมมา Fine, but Geralt, the only butts in this plan will be the ones filling my seats. It'll work, you'll see. Get the sword from Madame Arena and meet me outside Sophronia's at sunset. รู้แล้วจะทำอะไร We can go at it here or at my place. You don't know how to do Ah. the let's It's see young, what isn't it? this time. ให้อะไรรู้ What village are you from? Willows. Since an แต่จะเอาหนึ่งมาแผนสุกนะจะติดกับมือขี้โม้นะอยู่กับแซลละครจากมาดามเอลิน่าใครวะ Hey! อ่อนเดี๋ยวกดคุยโอเค Ah, so good to see you. ถ้าอยากได้อุปกรณ์การแสด Got ง a request. Need to borrow one of your props. One of the swords you use for stage battles. My, whatever do you need that for? I don't know, but Dandelion claims it's essential. Oh, yes. I suspected Master Dandelion might have a hand in this. I certainly hope you don't aim to compete with me. ไม่หรอกฝีมือ Thanks. I'll try not to damage it. So long. เราได้ดับโบราณดับเด็กฟองนะ You like the bands are slapping the muck. เราเป็นที่ใช้ในการแสดงนะนั่นเป็นที่ใช้ในการแสดงเป็นเล็กจริงๆนะแต่ว่าจะมาฆ่าคนนั้นดูสิอ๋อนี่มันหัวข้อนี่ใช้ได้นะใช้ได้จริงนะเนี่ยแต่ว่ามันอุ้ยเท่งนี่อ่ะทำไมมันคนเป็นหนึ่ง PVP ทำไมตอนถือจริงมันคนละอย่างกันวะตอนถือจริงมันคนละอย่างกันเลย That's just talk. แล้วลองไปฆ่าของอาหารนะครับไม่เข้าเลยไม่เข้าเลยเดี๋ยวไม่เข้าเลยนะ ไม่เลย Oh, you don't mean to. เราไม่จูใช้ดาบแล้วนะเมดโอเคไม่อันนี้หรอมั้งอันของไม่ตีติดคลิกับ
น่าจะนี่แหละใช่เหรอวะ You're right. เชี่ยอยู่ดีก็จำดาบตัวเองไม่ได้อะไรวะ น่าจะใช่แหละเอ้ยไม่ใช่ดิอันนี้จำได้วันนี้เพิ่มคีย์ได้ข้อโถยอันนี้ค่าโบนัสการโจมตีถ้าเกิดติดคีย์มันจะบวกไป50%นะแรงโหดนะครับแต่นี้มันบอกสถานะเลือดไหลครับแล้วก็50%เหมือนกันแต่ก็มีโอกาสเพิ่มคีย์5%ก็ดีกว่าเห็นนะแต่ไอ้ดาบนี้ยังไม่ได้ขายเลยก็ทำมัน140เคละไปหาแดนอะไรอ่อนนี่ไม่ใช่แบบว่าแสดงละครอะไรสักอย่างแน่ๆน่าจะเป็นการแสดงละครหลอกสาววิลสาวที่คำติดปากนั่นเป็นอะไรที่ไม่ใช่คำติดปากแกล้อนะพูดหลายรอบเหลือเกินลมแรงตอนพลุกค่ำ Human rampant proletarian. Finally made it. Listen, here's the plan. Sophronia loves adventure-filled romance novels. I can be a hero in her eyes if I can just แล้วกูก็จะเป็นตัวร้าย I'll have her eating out of my hand, and there's no way she'll begrudge me that loan. Want me to be a bandit? Knew you'd see the sense in it right away. กูเชียร์เลยนะเนี่ยแค่นั้นเลยผมจะ Are you serious? That's your brilliant plan? I never called it brilliant, but any kind of plan is better than none. Written your lines already. You've written what? So you know what to say during the performance. Here, and your mask. Put it on. Sophronia can't recognize you. But No time. Sophronia's coming. Stick to the plan. We'll meet at the Rosemary in the morning. เชื่อ stop right there. What is this? Help! Save me! โอ้ตันเจ้าอ่ะ Your lucky day, miss. Hand me your purse now. Not so fast. Drop your sword, scoundrel. This is your first and last warning. Dandelion! 'Tis I, though the scum of the city call me the Crimson Avenger. คลื่นสั่นเวนเจอร์ไอ้เหี้ย No, not the Crimson Avenger. Silence, vermin! You shall regret the day you were born. เจอเขาเจ้ามาไอ้เหี้ย On guard! ติงแม่ง I've been hit! Ow! To the house, quickly! He shan't get us there! Eternal fire, what do you want from us? Leave us be! This rogue will soon run off. I'm sure of it. He wouldn't chance getting caught by the guards. Would he? ขอรถเซฟมันแม่ว่าเนี่ยนี่มันรถเซฟอยากเห็นนะครับผมแหกได้แดนอะไรก็นึกเป็นไงวะจำไม่ได้ละคุยที่ไม่ข่าวอ่ะคุยทากือ With the help of our friends, Geralt managed to free me. Good thing, too, for indeed I knew what had happened to Ciri. Sadly, she was no longer in Novigrad. Pursued by bandits, then cornered by the ไอ้ตูดเมือง she had disappeared in a ตูด flash ม่วง of light. ปากเป็นอะไรมาเนี่ย This I did not know. มาเห็นมากก็บอกเลยเซฟไก่ซะเลย Odd though he is, girls can't seem to look alike. เดี๋ยวลูกกาเป็นไงอะปรับสูงขึ้นสักครั้งว่า
เป็นไงมันจะปั่นหน้าดูอะ Listen, I'll have Want me to be. new. Are you sick? I never written your lines already, เขียนบท so you know what to say during the Andromat. But No, ครับเป็นลืมเซฟโอ้โหอะไร stop right there. What is this? เอาบอล Not your lucky day, miss. Hand me your Yeah, purse not one. now. เป็นน้องบทเป็นนัก not แสด so ง fast. ที่ดีนะครับเล่นนอกบทไป Drop your sword, scoundrel. This is your first Tôi and tha lỗi. last warning. Dandelion! 'Tis มึง I จำได้ดีอะมึงจำแดนเดไลออนได้แต่จำกูไม่ได้ Avenger. คิมสันนะเป็นเจอเชื่อเปรี้ยวมากเลยข้าว่าเป็นไอตัวหัวบวก More like the crimson asshole. Silence, vermin. You shall regret the day you were born. You're better than I thought. โอ้โอ้โอ้ปยาปวดตึงอ๋อการสู้ดีมันมาก The Crimson Avenger triumphs again. ยอมเลยนะ Are you well? One blow struck true. Another scar from my collection. Come inside. I shall bandage you up. Be gone, vile bandit, or the Crimson Avenger will beat you senseless! จุดดองอย่างนั้นแบบเดี๋ยวแล้ววิเชอร์อย่างเรานะครับเดี๋ยวเราดิวเรียโดนคลิปซอนเวนเจอจัดการนะ A mind's like water, never know when it's done for. คุยเรื่องปั่นเยอะ Not your lucky day. ดึงปืนอะไรใครเจอคิมสันเวนเจอร์หรือเปล่าเดี๋ยวกูใช้อาวุธอะไรวะเนี่ยไม่ชื่อจามเอาสันนะเจอนะตีใครจะไม่ปัญหาเนาะเอาไปไม่เกี่ยวอะไรมันกดผิดเดินเรียนเดินแต่ไลออนตอนรุ่งเช้าที่โรสแมรี่ Lost so many tooth that he slept with syphilis. What village are you from? Willows. Yeah. Visited me area 2 days Yeah, ago. I'm in love. You've gone. Sick. Not enough time already? Nah. Just hopped out for a smoke. They still arguing? Seems they can't decide on a colour now. Don't know what the fucking problem is. There's been a misunderstanding. You're here too early. We agreed to meet today, so we've come today. Supplies are all hauled in and the crew's raring to work. We'll start just as soon as our lovely directress gets round to deciding on the decoration. But Dandelion doesn't even have the coin to pay you. Turns out he does now, or soon will. At any rate, he's working on it. See, it's all peachy. So will you finally decide what style you want for this interior? มึงมาถามกูทำไมวะ Why are you asking me? Well, the lovely lady seems to be having a hard time deciding.
and Master Dandelion said he was torn between boudoir style and theatre decor, but that he'd let us know just as soon as we arrived. Now we're here, but no decision's been made. And the lady's horribly surprised she's to choose. Though apparently this whole renovation's for her sake. For me? Nah. Well, it's not for me. Now, would you please decide where I bust a vessel? I've no idea what Dandelion would like. Geralt, you've known him longer. รู้มานาน Say something. เมื่อวานมึงบอกว่าจะเอาลงแบบลงละครคาบาเล่อะมีแบบ3 เดือน Sure, I've known him longer, but he's never so much as changed his socks for me. Never mind commissioning a full-blown renovation. He's doing this for you, clearly. You should decide. Both our lives have revolved around the stage, and cabaret's a form of theatre, in a way. Fine. เดี๋ยวแหละอันนี้เลือกคาบาเล่เหมือนกันนะตอนแรก Certainly hope it'll be เป็น to ล his งละค liking. ร A wonderful choice it is. At last. Gentlemen, you're done lollygagging. Get to work. Well. Guess this cabaret's the real thing. Ever since Dandelion inherited this place, he's talked about it constantly. I just never expected him to take action. And so quickly. Who knows? Might even settle down now. He'll have to keep an eye on the business. Who would have known? Despite what people say about him, Dandelion approaches life very rationally. มันมีหลักการและมีเหตุผลเราก็ไม่รู้ว่าถึงเขาเคยเห็นแต่เขาอีกว่าในชีวิตมีหลักการและเหตุผลเหมือนกันนะเดินด้วยไรออนเบอร์ Are you talking about the same Dandelion? Man who loses a fortune worth half of Novigrad in one night? Dandelion can also be responsible. He always pays anyone who works for him on time, and he's never missed a performance. เคยเป็นนักการสอ Sure บ hope your opening won't be the first. He's still not here. Well, he said as soon as he got the coin, he'd go see Polly, our choreographer. She's missed the last few rehearsals. I certainly hope he's not gotten into trouble. Anything's possible with Dandelion. Let me see if I can't find กลัว him. มีว่าตอนนี้อะไรมีปัญหามาสายขนาดนี้ Can see it in your face. เวลาเพื่อนรักอย่างเรา That scatters will fly right เพื่อนที่สนิทกับเดนเดอร์เลออนมากที่สุดเนี่ยเราต้องไปช่วยแล้ว Save me. I'm dying of poverty. ให้มันไปเว้ยโอเค Washed your hair lately? An abomination. เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้น What's the ruckus about? Polly and her half-brained fiance. They're fighting. She's the only one in this town who knows anything about choreography, and that lummox won't let her work for me. Hold on. What are you doing here? We were gonna meet at the Rosemary. ใช่ Were, but you didn't show. Priscilla started to worry, so I came to see how you were doing. Priscilla started worrying about me? That's so nice. Less for her than for you, I'm sure. So let's get back. Did you not hear what's going on in there? We've gotta help Polly. Why do beautiful women always end up with such dicks? ใช่เดิน No นะ idea. Stand back. Break the door down. Wait, do we have to destroy her house? She keeps a spare key around here somewhere. How would you know she keeps a spare key around here? It's not as if we started working together yesterday. Before Polly joined forces with Hubio, You'd โอวิ visit โอ her often. เวยนี่มันเจ้าชู้จริง while Priscilla and Polly rehearsed at the Rosemary in time. They worked on the dance numbers I composed. So, Polly's not one of your... I never mix business and pleasure. The one มัน exception เอา being งาน Priscilla. แต่ที่ร้านมัน Who ก็ยัง you เป็น were just saying is worried about us.
So enough of the chatter and start looking. สิ่งที่แกรอแพ้แดนในไลออนเลยนะเรื่องความเจ้าชู้เนี่ยไอ้แดนในไลออนมันกินขาดจะบอกเลย Fine. Let's find the key. แกรอยังแพ้บอกเลยมันถึงก็เจอเลย Find anything? Not here. ใครเหลือวะไม่ใช่ที่นี่ไม่ใช่ตรงนี้นี่ไง The key. อ๋อ The key ลุกมาเปิดไหนใครเป็นไร Whoa! What the devil's this? Get out of my house! Watch it and leave the woman alone. What the... She's my betrothed. But I'm not your property. I love her. I'll not let her sway her ass in his brothel. Whoa, slow down there a minute. This is clearly one gigantic misunderstanding. One I can clear up in the blink of an eye. Shove your excuses up your ass. Sod off, or I'll split your skull. My friend asked you nicely, so please be courteous in return and hear him out, or we'll settle this another way. All right, talk. Kubio, right? Polly's told me so much about you. She said you're erudite and have an open mind. You said that? Well, there's a truth to it. My mind's the open salt, but its open saltedness ends when my betrothed starts wagging her ass around brothels. Get out of here, both of yous. Polly's not going anywhere. Let him finish. There's no brothel involved. You see, friend, Geralt just hit the nail on the head. For what you have there is the old publicity placard. Old? Very. From a time when my establishment was under different management. I, however, would never let any indecency take place in my cabaret. My very reputation precludes it. มีชื่อเสียงเลย So, what's all this about? Your betrothed is a first-class artiste, and I want to offer her a position worthy of her talents. She's to be my choreographer, and that in turn means she'll receive a share of the proceeds from every performance she choreographs. You mean to say... coin? ไอ้เหี้ยนี่แปลก And fame. No flirting required. You have my word. Oh. Suppose... in that case... I knew you'd agree. It's settled then. See you at the Rosemary, Polly. Well, I'm off. I'll catch up to you. ๆเรียบร้อย Whew. Never expected that to go so well. You handled it ต้อง well, ชมอันนี้ต้องชม Dandelion. Man was body in your hands once you called him erudite. In negotiation, as in combat, the key is to find your opponent's weak spot and exploit it to the hilt. So, time to head back? I've still got to stop by Rotlick's. Commissioned some new placards from him a while ago, but Hubio came across the old version. Plowing artists got some serious explaining to do. เขาอึดกันรอใครนี่มันใครวะ Rotlick. Never heard of him? Hank Rotlick, famous Hank portrait artist? Rotlick. Commissioned a portrait artist to paint your placards? Henry's an old friend, needed the coin. And I decided we needed new placards to promote the opening performance. Seats won't fill themselves, you know. เกิดไปออกแบบประกาศเองจะกลับไปที่ Rosemary เถอะ I'll go see Rotlick. You head back to the Rosemary, or Priscilla will have my head. Really? You'd go? No, said that for the hell of it. Tell me where he lives. Portside. See you soon. เชี่ยแถวท่าเรือนะครับบอกมาแค่แถวท่าเรือในชีวิตจริงกูไม่รู้เลยมันอยู่ไหนบอกมาแค่แถวท่าเรือบ้านหลังไหนกูยังไม่รู้เลย What is it, Grey Boy? Looking for ไม่เคย adventure? เห็นรถเล็กแล้วไปกูจะเขา Mug like that. Can't get you a
มาได้ดีสุดวิชันเลย You know how to disembowel a man? นี่ไม่รู้ว่าแกรอกูรู้ได้ไงแต่รู้แต่ทำไมมีโจรอ่ะอ๋อโจรเจอโจรอย่างนี้ก็สวยดีครับ Looking for Rodlick. You ain't alone. Damn halfling's in debt to half the city. But I'm here to scrape mine before the carcass is picked clean. There's not enough for everyone, so bugger off. Feeding time's first come, first served. กูไม่ได้มาขโมย You're not gonna rob him. Strange, don't recall asking your permission. Get him, Fred! You regret this, mutant. เดี๋ยวว่าจะฆ่าก็ฆ่าเฮ้ยเดี๋ยวเวลาเฮ้ยเฮียจะใช้ดาบอะไรนะตอนนั้นวันนี้ยอมนะแค่โจร2 ตัวแบบเนี้ยที่แค่เลยแค่ที่แค่เลยมาเลยไม่เงยเสียเปรียบ Don't know how much Rotlick owes you. Take it. ไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยสีแม่งคำคอมึงเป็นแค่โจร2 บาท มาไต่วิเชอร์อย่างนี้ได้ยังไงเชื่อแล้วไม่ให้ใช้ดาบด้วยถ้ากูใช้ดาบได้นะมึงตายห่าแล้วมึงเนี่ยแค้นว่ะมันต่อยเราโคตรแรงมันต่อยโคตรแรงเลยเว้ยแต่แกเรากูต่อยเข้านิดเดียวโคตรแย่ต่อยเล่นเท่านี้เดียวเองไม่มี2 ตัวอีกถ้า1-1ยังพอว่าโอเคนะแต่ถ้า2-2อย่างน้อยเพิ่มมัดอะเราไม่มัดอย่างนึงเราไม่มัดเข้านิดเดียวอัน1-1ถ้าเขาเล่นเยอะเราไหวเอาเลยเล่นรอบก่อนนั้นเคยเล่นต่อยมวยนะครับแต่มันต่อยมวยไม่คุยตลกแดงเลยเกมนี้เขาเตยง่ายเขาเตยสดนะครับเกมนี้แพ้ดีนะจะมา2 ตัวนี้แพ้ดีไม่ได้แพ้ดีของมันเลยแพ้ดีตัวยิงต่อย Looking. You ain't ไม่ดี ใหญ่มากเดี๋ยวมา You'll regret this, mutant. มันแย่มากต่อยได้4-5 ทีรวมแล้วอะเริ่มต้องต่อยแม่ง10 ทีรัวร้อยยิงมาต่อยโคตรแรงโอเคถือว่าเกมผ่านการปามกันแต่กูมันใส่พวกมึงเฉย And Rodlick, where's he? Same place as always. Vehicle butter state. Losing his last crowns at the races. See? Wasn't that easy? Could have said so right away. โดนอับเลยข้ามว่ะมันเขียว
ตัวเองไม่ขึ้นรหัสของเวอร์เกอร์บัต Non-human, are you? For your kind. เดินไป1,900 9 เมตรประมาณ1 กิโลบ้าไปดีกว่ารหัสเวอร์เกอร์บัตน่าจะเคยผ่านแล้วเวอร์เกอร์บัตนี่ตรงนี้นี่เองวีดฟิลด์ Giddy up. Gods and men, some struck with Seems you're a considerable sum in the red, but you shan't back out on that account. นี่ไง You Rodlick? Henri Rotlick, artist, painter, debtor, and martyr to my art, at your service. Dandelion sent me. Oh, yes. Tell him his placards are done and safely hidden away. Yet, alas, I cannot fetch them, as a group of angry creditors has seized my home. Think I might have run into one of them. Then you know my predicament. And now Count de Louverton has offered me the chance to win it all back. I'm to wager on a race. เกิดมาเขาเดเวอร์ Generous. บอกว่า Not just ใหญ่ว่ะ anybody could afford to do that. De Louverton is not just anybody. เดลูเวอร์เดน He's Duke Sam's youngest son. Sam of a Sam. well-known family of gem dealers. จ้า One debt more or less makes little difference to him. What's there to worry about? This is your chance to settle up, get a clean slate. I've had a spell of bad luck lately. Should I agree to de Louverton's offer and lose, I shall be in bondage to him for all time. ช่วยแต่นี่ท่านไม่ต้องเสียตังค์คือวิชาการเขียนไม้เสียไม่ได้เลย Let's do this. I'll enter the race. You'll bet on me, win, pay your debts, then give me the placards. You're that good a rider? Far from the worst. Go tell the Count you accept his offer. เราจะแข่งม้าไม่ชินระบบแข่งม้าเกมนี้เลยจริงๆผู้สองแล้วนายแพ้มัน NPC มันเจอนะตัวยังยำมันต้องไม่ออกว่าออกตัวช้ากว่า NPC เราจะให้มันแบบว่าอันนี้เป็นสุดหล่อเลยผมมาหลอดไปมาหลอดก็ปักจุดเราไปต่อเพราะความเร็วมากเราเหมือนเร็วกว่า NPC แล้วนี่เรียบร้อย easy Thank you. I never expected this. May I ask to what I owe this generosity? Let's just say I like to do a good deed from time to time. Can we get those placards now? I'll bring them to the Rosemary in time, just as soon as I settle my obligations. Fine. See you there. เยี่ยมเลยเอ็มเวทลงมาแล้วจะขี้เกียจทำวะเมสเตอร์ครับเซโร่ได้มาเลยเหรอหรือว่าต้องครับอ้าวเฮียซูวิเลียนดีกว่าปะ
เงินโบนัสดีกว่าปะในหัวดับเบิลนะซึ่งนี่ดับเบิลไม่ได้ค่านะบอกกันแต่มันใช้มอต่อจริงๆผมอยากปล่อยมากกว่าแต่ว่าอยากปล่อยดับเบิลนะอยากได้มูทาเจนด้วยแต่ว่าก็ไม่อยากฆ่าดับเบิลครับก็เลยไปลงมอดมาจบเควสมันจะได้มูทาเจนอยู่ดีนะหัวละมันเฮ้ยเอาเฮียตรงไหนวะเนี่ยแบรนด์ออนี่โรสแมรี่โอเคอ่ะ Or you can all go suck a devil. เชียเนี่ย How are things, Dudu? So, I suppose. Might have been days in the past when I'd have said, wonderful. But I can't complain. I'm in one piece. Not bound to a stake atop a pyre. เก็บ Take กุย care อ่ะ of yourself. Oh, those bigots haven't the cunning to strip me. แต่เดินลอยอ้อนเฮ้ย Well, well. See, the crew's been hard at work. Not bad. ทำกันเร็วจัง I love it. Especially the, accoutrements on the wall. Priscilla picked them. Well, I must admit, you have great taste. What about Rotlick? Did you get the placards? Rotlick said he'd bring them on his own. Should be here soon. Great! The best way I can think of to promote the chameleon. คือเมเรียนไม่ใช่โรสแมเรียนทาง Never Picture. mentioned wanting to change the name. Rosemary in Thyme wasn't all bad, but it conjured images of Temerian cuisine served by waitresses in peasant garb. โรส Chameleon's แมเรีย a น lot ทาง better for ภา a พลักษณ์ cafe, อะไร apart from which it emphasizes that the place has undergone a transformation. Just a better ring to it all round. ชัดเจน What about choreography? Prepared anything special for the opening? We haven't. But Polly has. She's priceless. Came in and brought the girls in line before I could say knickers. Premier will have the audience on their feet, on their knees, both at the same time. Guess everything's ready. So when's the opening? Soon. We start our dress rehearsal in an hour. I just need to nip back home for my dress. Thanks for everything. Don't mention it. Seems my cabaret dreams are about to come true. So, around to celebrate? I'm buying. เราเลยครับเลี้ยงมาก็ต้องมากัน That's my boy. แกจะมาบ่อย The foreman mentioned he saw you and Priscilla talking, He saw right. and she say anything about me? พูดอะไรอ่ะจำไม่ได้ละเอาไงดีวะแกลองมันต้องมีความปนเปเลยนะผมบอกจะอุดหรือตัวเนี่ยถ้าบอกไปว่าเนี่ยดิถ้าบอกไปอย่างนี้เวลาชีวิตนี้ก็เกินไหมเนี่ยสบายเลย She said something that made me think she's not entirely normal. What? That you're responsible, got your feet planted firmly on the ground. You're pulling my leg. Not this time. One thing's eating me. How do you manage to get the loan from Sophronia? Oh, wasn't easy. She got so excited about our performance, I had to read to her for 4 hours. 4 hours from the cloak and the dagger. You mean you didn't... Are you crazy? Who do you think I am? พี่เกดเราเป็น
ในหัวกูมีเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน She knew how important this night was to me. Of course she did. Probably just making herself gorgeous. Takes time away. So it's true. A woman's vanity knows no bounds. Master Dandelion! Priscilla! She's... อะไร What? Speak, man. she's badly, been attacked. They took her to Volmerius Hospital. สัตว์ทำร้ายฟิซิล่าวะ She's hurt? Geralt, come with me, please. Of course. Let's go. ไอ้เหี้ยใครมันทำร้ายแฟน Gods. เพื่อนกูวะ Priscilla. Is she gonna live? I'd say that's certain. Her condition's critical but stable. Beg your pardon, but you are a relative? Relative? No, a friend. ตัวไหนวะ A very คือ close ใคร Dandelion, correct? She uttered the name in her few moments of lucidity. I am Joachim von Gratz, head of คิม surgery. วอนกันอะไร Until แบบ recently, a lecturer at Oxenfurt Academy. Enough of the courtesies. What are her injuries, besides her eye? A concussion, cranial swelling, incision into her larynx, and scalding inside the throat and esophagus. Clearly, someone forced her to imbibe a caustic ใคร fluid. วะ So this was no ordinary attack, no robbery. Clearly not. It was the act of a demented mind, and not its first. How can you know that? I've seen wounds like this. They're not the kind one would forget, don't you agree? In fact, just this week, a corpse turned up in the morgue with similar injuries. And no heart. No heart? You mean that might have happened to Priscilla? Is someone looking into this? This is Novigrad. Only the innocent burn here. Geralt, I know I owe you 100 times over, but I need to ask you another favor. ช่วยแน่นอน Find the bastard who did this. แน่นอน Find เพื่อน him ยาก and ที่ตาม kill ตาม him. มัน Don't need any convincing. ถึงมีข Come อง on, ข้าวที่เดิมดี Let's think about what we can do. I would suggest examining the previous victim's corpse. It has yet to be autopsied. Doing so could very well provide some clues. เด็กๆตอนไหนจะกลายเป็นวันดีๆแล้วเชียว No need to look astonished, gentlemen. As a surgeon, I know the importance of preventive medicine. Rather than wait for this maniac to strike again, I'd prefer to excise him. Not unlike a tumor. คิดได้ไหมเอานี่ก่อน Great analogy, but this tumor's not gonna sit there, wait to be excised. Appreciate the help, but I doubt you know what you're getting yourself into. I know perfectly well, and I assure you I can take care of myself. Easy assurance to make, harder to back up, especially if you've spent your whole life wielding a scalpel, not a sword. Look at this scar. Don't be shy. Any idea what leaves such a mark? A flail. Morningstar, maybe. What do you think? A blow sustained at the operating table? No? Let me repeat. I know what I'm doing, and I need help. มันเอาเรื่องนี้เราจะไป Think แก้ I'll แค้น let นะ him into the ให้ morgue. กับพิซิล่า The main entrance? Certainly คนที่ not. ทำร้าย But you can also get inside through the sewers. The sewers. Travel them often, Doctor? As often as think I can watch it. required for the pursuit of preventive medicine. Alternative treatments. Aggressive ones, I'm guessing. Interesting. We can discuss this en route. Are you ready? พอแล้วหมอไปเลย Mm-hmm. ไม่รอช้าลีรอจัด I'll ช้า get you อะไร who ต่อ did ไป this, Dandelion. Even if it's Hierarch Hemelfart himself. Thanks. You lead. ต้องนำไปเลยนำเลยนะวะอ๋อดับจิต So, preventive medicine you practice in the sewers. What's that about? Think. Sewing up drowner victims can grow awfully tedious. Is it not better to nip the problem in the bud? I tried to get the temp. Hear that? Been hearing it for a while. Draw your weapon. มันลงมาที่ดาวเลยหรอวะเดี๋ยวเวททำไมวิวที่เปลี่ยนไหมเนี่ยเป็นตรงนะคานอนี่คานอซีน
วัดเห็นพนอเดี๋ยวหมดเลยกินโอเคเดี๋ยวมันมือจังวะเชี่ยมือเกินเด็ดมามือโอ้ยลงมาเลยครับโดนควินเอาไปหายอย่างนี้ใช้ควินแล้วแบบว่าผลักศัตรูล้มเลยอ่ะมันก็นึกว่ามันจะวิ่งขึ้นมาเอ้าโอ้ยเชี่ยไม่ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ยไม่หนีไม่หนีเลยวะไปเจอ Lost it. I kill one, another takes its place. I know how you feel, believe me. believe me อะไร believe me I know how you feel believe me พูดออกมาจบเนี่ยกินอาหารแล้วนะเติมได้ไหม Where to now? Up? Yes, it's not far now. Priscilla, how's it look? Give it to me straight, no ข้าว sugarcoating. ตามตรงนี้ Her นะหมอ wounds will heal, but it's her voice that คือเสียง concerns me. Surely you understand what a terrible blow that would be to a Trobritz. Enough to strip her of the will to live. Any remedy for that? I fear only your friend Dandelion can be of help on that count. เอาช่วยเรื่องสภาพจิตใจอย่างเดียวใช่ไหมให้แดนเดอร์ไลออนนะช่วยเรื่องสภาพจิตใจของนางนะจะตามล่ามึงเจอมึงว่าแกอยู่ที่นี่ฉันจะตามล่ามึง Take พิ the ซซ่า lad. แม่งแค้นว่ะทำพิซซ่าได้ลงคอ This is the place. Come, the quicker we take care of this, the better. Why? Got somewhere to be? Someone might disturb us. The coroner, for example. Or Reverend Nathaniel Custody. Very well. We seek the corpse of a dwarven woodcarver. ใครผู้หญิงสุขุมแปร่แต่นี่ไม่ใช่คนแค่ Wrong body type. ขออนุญาตให้มูเฮงเล่นเลยนะเชี่ยยาวนะแขวนอะไรโอ้มาทำเควสแต่ว่าเรามาปนนี่กูมาทำนี่กูมาช่วยพิเศษล่าหรือมาเปิ้ลมาเนี่ยเดี๋ยวนะเกี่ยวอะไรวะอันนี้ไม่ใช่ Looks นี่ like necrophages got to this one. นี่ Let's นะ keep ล่า looking. ภาพเขียนของป่าวันโบราณป่าวันโบราณตำนานมนุษย์คืออะไรนี่ไงเจอละ Calluses on the fingers, sawdust in the beard, clothes sticky with sap. Must be our dwarf. Excellent. I trust you don't grow weak in the knees at the sight of blood. Not a bit. Start the autopsy. Where? คลาสสิกเป็นรีบบอกกันเลย Let's look at his head. Hair smells like it's burnt, like he was in a fire. Notice anything else? That his eyes have been scooped out, for instance? Those burn marks I see in his eye sockets. Yes. And some grey dust. Ash, it seems. Very fine. Murderer gouged out his eyes, then put burning coals in the sockets. So it seems. Looking at the wounds, it appears our woodcarver was still alive when it happened. โอ้
ตาทรมานมากเลยไปดูที่ปาก Let's examine the mouth. Burns, blisters. Just like Priscilla's. โอ้เสียงตุ๊บ See this? Incision made into the voice box. Indeed, so thin as to be nearly unnoticeable. A small, extremely sharp instrument. Scalpel. But why? The wound is too small to bleed, and there are signs of swelling. The murderer... I believe he performed a tracheotomy, so the victim wouldn't die too soon. ไม่เห็นเลยไม่รู้ที่มันตรง Let's examine his torso. What have we here? Deep wound on the left side of his rib cage, and a scar the length of his stomach. แผลเป็นเดียวตรงหน้าท้องแผล Let's ที่เน่า examine the chest wound. Yeah, heart carved out, wound ใจทุก cauterized. ปอด Wait a minute, Jim there's Durfine. something else. ไม่รู้มันปาดอยู่ที่แขนนะท่านไม่ใช่ปาดแล้วเนี่ยเสียงแบบยืดมากอะ An egg from ใคร an ของสัตว์ amphibian. บอกน้ำสลามันเดิน Salamander? Scorched but intact. I attended some lectures in herpetology as a student. Afraid I don't recall any amphibians that would lay eggs in corpses. So either Tunda ko Professor kaya sa Potter namin is doon, being hindi sa mundo mistaken, ba? or this is our murderer's doing. เช็คบาดแผล Look at the scar. Wounds long and thin, an incision, but the edges are ragged. Means nothing. Look, no swelling, no bruises. An old injury, perhaps an accident in the workplace. Open the abdominal cavity. Due warning, it will stink of rot. Once fought a zoogle up to my waist in sewage, so I doubt... Wait. Smells not rot. Formaldehyde. A medical novelty. Heavily diluted, it's remarkable at preserving organic tissue. In stronger proportions, it's more destructive than acid. Explains why there's no smell of decay, and why his throat's scalded. มีการใช้ฟอร์มาลีนนะครับสมัยนั้นเลยหมอสมัย Look นั้น at เล่น his เก่งกับ hands. โคตร These welts. Rope burns, right? He was tied up. I'd expect so. No one could sit through such torture unless bound. Speaking from experience. Yes, that of a victim. Spent a year in the dungeons of Tretogor. Long story. Some other time, maybe. See the callus? Our dwarf wore a ring, but someone took it off him. ถอดออกไปเลย See anything interesting on his legs? ที่ขา His right foot. The ankle swollen. Toenails broken. He clearly kicked something very hard. Right before he kicked the bucket. Doesn't strike me as the right time for jokes. Apologies. We surgeons, we've a ไม่ different รู้ความรู้สึกจะ sensibility. แปลกเว้ย And a different sense of humor. ไซนอฟยูเมอร์ไซนอฟยูเมอร์แปลว่าลมขันหรือนี่ใช่ไซนอฟยูเมอร์ลมขัน His genitals, Chad, we oh, all yeah, expect those. I sincerely doubt they bear any relation to the matter. ไม่รู้อะ We'll see. Pull down his trousers and... shit. Syphilis, actually. Early stages. No sign of diffusion. สิบเอ็ดเลยเริ่ม Think there could be a connection? Only as the killer's potential motivation. เฮ้ยดูพอ All แล้ว right. Think I know enough. Enlighten me, please, because I've still no notion what this is about. What the motive might have been. ไปดูเป็นกันจ้ะคือผ่าตัดกล่องเสียงไว้ออกมาเลยแล้วยัดสลามเมนเดอร์มาอีกอะเหมือนสลามเมนเดอร์นี่ถ้าเป็นนี่คือสลามเมนเดอร์ที่แบบว่าเกี่ยวข้องกับไฟวะไม่แน่อาจจะทำด้วยพิธีกรรมนะอาจจะทำด้วยพิธีกรรมก็ได้ก็ตอนเป็นว่าจะไม่แน่ว่ะเพชรศิลามันเกี่ยวด้วยอะไรวะประเด็นคือมันมีการยัดไข่สลามเมนเดอร์เข้ามาด้วยเว้ย
จะเป็นพฤติกรรมชัดๆนะ It's some kind of sick ritual. You saw it. เอาบาดตาย Burns ของ in หั the วใจ eye sockets, คือของเหล cavity ว where the heart should be, scalding liquid, all centering on warmth, heat, fire. ใช่ A fire eternal. งั้นคิดว่ามัน It's a lead worth following. Any idea what his name was? Fabian Meyer. เคยเป็นมาเยอะมัน And ใคร I'm นะ Hubert Reich, the coroner. I've come to perform the autopsy, but I see you've done it for me, Joachim. As always, you interfere where you're neither needed nor wanted, drag others into trouble in the process. Who is this? เยี่ยมผมไม่ใครนักเรียน Lifelong learner. Got a couple questions for you. Very well, speak. But be quick. Reverend Nathaniel has come by for an inspection. He'll be here shortly. ผมไม่รู้นี่แต่ไม่ใช่เรื่องสองคนรู้จักกันนี่นะไม่รู้จักกัน You นะ old ทางนี้นะ friends. Hubert taught me the rudiments of medicine long ago. And not very well. You've still not mastered certain basic principles. For example, that a doctor's role is to treat the ill, not save the world. You've not changed a bit. A compliment? No, a statement of fact. 30 years. หน้าที่ของหมอคือการรักษาโรครักษาผู้ป่วยไม่ใช่โรคนะดูตัวอย่างดร.สเตนเนี่ยร่างของช่างไม้ถูกพบที่ไหนเรื่องนี้สำคัญมาก Woodcarver's body. Where was it found? It's important. Plan to investigate? Exciting. ไปโรง He ไม้ died in his workshop south of the market square, just beside the gate to Far Corners. That poor Trebirets was attacked there. City's abuzz โอ้ about เสีย it. ละลูก But the woodcarver, Eustace, the corpse collector, brought us the body. You should speak to him. Saw him just around the corner near... Oh, greetings, Your Reverence. Who are these people? I believe I made it clear no one's to be allowed in under any circumstances. You did, but they're friends of the deceased. Here to collect the body. Out of the question. Show them out at once. As Your Reverence wishes. Gentlemen, follow me. You shall leave via another route. ตามที่ทำมา Why'd you cover for us? I was covering my own arse. If Reverend Nathaniel had learned someone had entered the morgue, then cut open a corpse without his permission, I'd be in deep trouble. But you didn't give that a thought, did you, Joachim? As ever. ยอด Well, ตามที่ unable to ทำ approve of your willfulness, I also wish to see this murderer hang. So, should I learn anything new related to this case, I will let you know. Thank you. จอเข้มโอเคนะมาละแล้วทีนี้เขาเป็นใคร Nathaniel. Who is he? A scoundrel, a rogue, like every man who wears the robes of the eternal fire. Most are scoundrels before they ever put on the robes. True in his case as well. Before he donned the frock, Nathaniel was a torturer, delighted especially in torturing women. Later, Hierarch Hemmelfart appointed him to oversee the morgue. He deals with the temple guard, supervises cremations, conducts funeral masses in the temple on the Isle, and so forth. Dream อ่า job. เดี๋ยวฟังเรียนจอบโอ้โหเจ็ด Might have told me you know the coroner. We could have skipped the trip through the sewers. I know him, thus I avoid him. I've said enough on the subject. Don't aim to press you. Thank you. I've nothing to hide. It's just an old wound, unhealed as yet. What will you do now? Plenty of leads. Woodcarver's workshop, the corpse collector who found him, alley where Priscilla was attacked. Got work to do. As do I. At the hospital. I must return there. But I shall keep my ยาว fingers วุฒิศิลป์เนี่ยนะผมจำไม่ได้แล้วว่า Keep my eye on you. ผมไม่ได้ทำเควสนี่จำเควสนี่ไม่ได้เลยกลับมาเล่นปุ๊บว่าจำไม่ได้เลยว่าตัวเองผ่านเควสอะไรไปบ้างผมไม่ได้เล่นเป็นปีอ่ะไม่ได้เล่นเป็นปีนี่คือแบบว่าลืมเรื่องแล้วสมองลืมเรื่องหมดเลยจำได้แต่เควสหลักๆตรวจสอบบริเวณในชายแดนมาเสียชีวิตลงไปแล้วไปตรวจตรงที่ตรอกที่มิสเซล่าตายกันแต่ไม่ใช่ตายดิโดนทำร้ายท
ฟ้าไปตอนเช้ายังไม่ล้อมอยู่ตรงนี้วะทีวะน้องโบสพี่ตายไปแล้วไม่พี่ตายไปยังไม่หายไปเลยวะ Hey, handsome. เฮ้ยแฮนซัมตอนที่ฟิสิกส์โดนโจมตีนะครับ Sis. What? That him. How am I to know? Watch him, see what he does. อะไร Come on. Kiss him. Kill him. อะไรเนี่ยโอ้แล้วเชี่ยแล้วแบบว่าต่อยเลือดเข้าจึง You're carrion. ต้องลากความนี้หน่อยมันจะได้ลดนิดง่ายกว่าคุยเมื่อกี้ที่แย่มากแล้วต้องลากหน่อยมันจะแบบพอสู้ได้คนมือโดนต่อยทิ้งเราโดนต่อยมันเข้าเยอะแล้วต่อยมันเข้าชิงหมดหน่อยนี่ว่ะไม่รู้เลยประมาณ5-6 ทีผมจะตายเต็มที่4นึงต้องตายเป็น20 ทีรวมหนึ่งไม่ได้เนี่ยมา2เอาไปไม่ยิงกระโดดที1 2 1 2 3มาลูกโป่งเฮ้ยเอาเคาน์เตอร์ตัวว่าวิ่งเก่งไม่เฉย1 2ทำไมมันผิวจังวะเฮ้ยมันได้แค่1 ทีมาอยู่จับมองเลยเกิดอะไรขึ้น Think you'll gut me too, huh? Up your ass, deviant! Hoes can fight back! Calm down. I'm not gonna hurt you. What are you doing here? Getting vengeance. Well, why are you staring? Have you not heard killers always return to the scene of their crime? Me and my brothers are waiting here to give him a warm welcome. For Priscilla. ไอเวนเลยกูเป็นเพื่อนพิเศษลาเว้ย No. Here to look for clues and find anyone who might know something. Fear I can't help you much, but I can tell you what I know. เจ้าพิเศษลา You เพื่อน and กัน Priscilla friends? Friends? Nah. But she saw more than a stupid whore in me. Treated me with respect. It mattered. I was looking to give her pouring, pick up a decent trade, but none would take me. Not as a washerwoman, nor a servant, nor a cook. Felt like a leper, I did. But Priscilla, she was different. Agreed to put me in her play, you see? Lots of the other actors, they were afraid on account of her jesting about the eternal fire. Whistling Wendy on stage, can you imagine it? Well, dream's gone now. I'm back to working street corners. Sorry to hear that. You could do worse as work goes. Or so I tell myself. Priscilla wasn't the sole victim. You aware of that? Oh, dearie. Course I was. This didn't start yesterday. Others have died like this before. Beggars, street girls, orphans. But who'd have a drama concern about them? Human rubbish. It's what the guards call us. Recall any names? They didn't have proper ones. Baldy, curly, buns. That's what folk called them. No friends, no families. Their bodies were burned long ago. Yeah. Take care now. I gotta look around some more. Appreciate it if you didn't disturb me. Naturally, we'll stand aside, behave. But do tell us if you find anything else here. Oh, my head's ringing. Watch it, tramp. No Getting brazier. This time of year? I know that smell. Formaldehyde.
ตัวหมอกที่หัน Man's footprint. The murderer's, maybe. Weight on his heel. Took a step back. Human. Priscilla's. Murderer fled before the guards arrived. Ran this way. ที่มาทางนี้เพราะว่าผมจะไม่พวกเจ้าจงจำเอาไว้ไฟนั้นขับไล่ความมืดสลายความลวงทำลายวิญญาณร้ายมันกระทั่งพวกดอกเบลอก็ยังไม่สามารถซ่อนตัวจากไฟได้มันกระทั่งพวกนักเวทถึงแม้ที่คอยหลงผู้คนไม่มีสตรีที่เดินผ่านที่เดินไม่มีสตรีที่เดินท่ามกลางม่านหมอกต้องหายไปด้วยการทำเสน่ห์ของพวกปีศาจหมอกโดยใช้เวทมนต์และวิชาต่างๆอย่าต่อต้านอย่ายุยงเช่นนั้นเจ้าจะถูกอีเทอร์โนฟอยแผดเผาเอาความชั่วร้ายและบาปเจ้าออกไปเพื่อจะเผาตัวเจ้าเองในกองเพลิงไปด้วยเพราะว่าจะช้ำดูแลฆาตกรจนเรารู้สึกTrail ends here. Strange. Even I couldn't jump this wall. พูดได้ว่านั่นคือโดนไม่พวกนั้นโดนทำร้ายกันแต่ว่าวิ่งเกี่ยวกับพวกดอกเบลอนะครับพิซซ่านะผมเพราะว่ามีเราเป็นเพื่อนนะเราเป็นวิเชอร์กับมีดอกเบลอไม่รู้ได้ไงไม่รู้ว่าไม่รู้ได้ไงเป็นเหมือนแบบว่าอาจจะมีความข้องเกี่ยวกันนะข้องเกี่ยวเหยื่อน่าจะเป็นเหยื่อเป้าหมายของฆาตกรนี่น่าจะเป็นเฉพาะเหยื่อที่แบบว่ามีความเกี่ยวข้องกับพวกพวกวิเชอร์พวกเวทมนต์อะไรต่างๆอะไรพวกนี้นะตรงนี้บรรยากาศมันง่ายเลยฝนตกใช่ไหมโคตรเหมาะเลยดูสมบูรณ์ด้วยวิธีช่างแกมมาสลับเสียชีวิตเดี๋ยวเพราะว่าเนี่ยเป็นตึกคฤหาสน์ล้างนะครับที่เรามาทำเควสผมว่ามันอยู่ที่เดียวกันเข้าไปแล้ว Anyone home? Begun, or I'll sick me hounds on you. Molly, Striga, come! Relax. I'm here about Fabian Meyer, looking for his killer. That's altogether different. Sit, you stupid mutts, lie down. Come on, go on then. Slowly now, lest they bite you. เป็นครอบครัวเป็นญาติของคนตายถ้ามีเสน่ห์อะไรวะ So who might you be? The Stiff's brother. Gus is the name. We ran a workshop together. Meyer and Meyer. What'll it be now? Just Meyer? Name it. I'll be closing it down now. As soon as I find a buyer for this shack, I'll head on to Mahakam. Be near my family or what's left of it. So, what do you want to know? What can I tell you about Fabian? Tell me what you know about the murder, in order, in detail. It was like this. Had some work in Oxenford, and I was coming home. Saw a plume of smoke rising over the city. Thought to myself, blast it, gonna miss him burn another hag. But the smoke wasn't coming from Hierarch Square. It was coming from here. See the soot stains? That's where they burned our sculptures. Folk gathered round the blaze and found Fabian here beside it. They'd already loaded him on the cart by the time I arrived. Talk to your neighbors. They see anything suspicious beforehand? Hear anything? Claimed not to. But even if they had, they'd not have helped. In Novigrad, folk give bleeding orphans in the street a wide berth so as not to stain their poor lanes. What do they care about some dwarf? Your brother have any enemies? Anyone dislike him? Threaten him, maybe? Nay. 'Twas Fabian who threatened this one last. Oh, you were a good dwarf. Craftsman like no other. But you were an incorrigible whoremonger as well. Whenever we put a bit of coin aside, I'd say, let's buy some tools, quality timber. No, he grabbed the purse and head out whoring. Took to following one in particular.
He'd say, "'Tis all your fault, dirty bitch, human dish rag," and other obscenities. Don't rightly know what that was about. Maybe he was in love with her? Know where I can find her, this dish rag? City cemetery. She died a few days back, quietly in her sleep. Her pont said a fever took her. ไม่ได้เคยจนไป Fine, we've talked enough. Need to look around. Be my guest. Just beware of the dogs. มากันจริงปะมากันจริงหรือเปล่าเนี่ยทดสอบหน่อยสิโอ้โหโอ้โหคนหัวเลยอะผ่านอะไรมาเนี่ยโอ้ยมาหนักไม่ใช่ไหมหมาคนแก่จริงว่ามันเราอยู่ยังไงวะเนี่ยไปต่อเลยหมาคนโกง That's where Fabian lay when they found him. Bloodstains. That's where Fabian lay when they found him. นอนอยู่ตรงนี้นะครับแต่ตรงนี้ข้างในเป็นที่เอาไฟบอกว่าจะช่างมันอยู่แล้วอันเดิมเลยวะเนี่ยพวกเจ้าจงจำเอาไว้ไฟนั้นให้ทั้งพรและคำสาปแช่งไฟให้ความอุ่นไฟใช้ทำอาหารไฟขับไล่ผู้ผีในความมืดและไฟยังสามารถเผาผลาญถ้าเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงต้องศรัทธาในมันกันแห่ง Eternal Fire ใครก็ตามที่มันไม่ปฏิบัติตามใครก็ตามที่มันลบหลู่มันจะต้องตายอย่างทรมานด้วยเปลวเพลิงจดจำกันให้มันของกายขึ้นใจผู้คนทั้งหลายผู้ชนั้นเจริญแล้วรู้แล้วลืมไปเลยว่าพิจารณาเองก็เคยเขียนบทล้อเลียน Eternal Fire อย่างนี้นะก็เลยไม่โดนหาเลยนะโชคดีจริง Murderer dragged something heavy. ถือว่าลาบางทีนะ Statues. ปั้นไม่ก็ Or a corpse. น่าจะเป็นรูปปั้นมากกว่าดูในสิล็อกอยู่ Mind if I go inside the workshop? I've not even peeked inside since they found Fabian. But I'll open it for you if you want. ต้องเข้าไปดูครับผมบอกใส่อะไรนี่อยู่นี่ข้างในมี More เลือด blood stains, but not near enough to say he bled to death. Unless เหมือนแต่ว่า furniture got knocked over, left a few stains behind. More blood stains, but not near enough to say he bled to death. Unless somebody got rid of the blood, left a few stains behind. บางส่วน Eyes, humanoid, completely rotten. ตาไม่มีอะไรเลยอันนี้เนี่ยเป็นกลิ่นฟอร์มาลีนมา Formaldehyde. ฟอร์มาลีไฮด์ Doubt Fabian used it. ฆาตกรนะฆาตกรเป็นคนใช้ไม่น่ามีอะไรละไปตามหาคนเก็บศพที่คือไปตามหาคนเก็บศพที่ชื่อออสเทสอ่านได้ใช่ไหม A real cloudburst. Let's drink for it's nearly night. Sit. I just sit. No, I'm sure to get sick. เพิ่งมีศพเลยเนี่ย Oi, Witcher! Coroner wants to see you. Been another victim. Told me to say the main door will be open for you. You're to come as soon as you can. เพิ่งมีศพขึ้นมาใหม่ๆเลยสิ่งโว้ยทีเดียวทีเดียวหลายคนขนาดนี้เลยเหรอคุยกับไอ้นี่ The corpse collector. Aye? How'd you know? Fourth sense, I think it is. You bring Fabian Meyer's body to the morgue. Fabian. Oh, yeah, I remember.
No ice, no art, one of them, right? No purse neither, as I recall. One of them? So there have been other bodies like that? Sure have. Beggars, street urchins, and street walkers. One wench so portly, I had to cut her into pieces to fit her in me wheelbarrow. Slippery sow, they called her, on account of her. Some things are best left unsaid. What happened to the pieces? What do you mean? Reverend Nathaniel ordered them burned. Every last one. Oh, shame that was. Shame? Why? Actually, never mind. Another thing that's best left unsaid. ตายว่ะที่กูอยากรู้อะ You search Fabian's body? Well, I cast an eye in his pockets, made sure nothing went to waste. I call a spade a spade. You rob corpses. And I call a prick a prick. It's none of your fucking concern. What, you a tax collector? Piss off, mutant. อ้าวเชี่ยเอาได้เลยสันติวิธี What did you find on him? As you wish. Triflings, baubles, gloss-beaded ring, handful of coins, and a letter. Look, vellum, quality parchment that. I'll wipe off the writing and sell it as new. That's human skin. Priscilla. Next victim's name. If you'd given this to the right person, she might not have been hurt. Yeah. What the fuck do I care what happens to some Priscilla? We short of wenches in this town. ชิ้นน้ำหมูอ่ะปล่อยแม่งเลยสัตว์กูเลยสัตว์ Oi, fucking hell! What was that for? ถ่ายมันนี่มัน For everything. คุณทำไส้อะโอเคคุยกับเจ้าหน้าที่ฉันจะตรวจสอบนะว่าถ่ายนี้เอาอะไรสักอย่าง Welcome, Master Witcher. Yeah. Geralt, right? I'm glad you're here. Held off on the autopsy till you arrived. Nice of you, especially given you didn't seem pleased about my previous visit. Because you came unannounced and in unfortunate company. I also had Reverend Nathaniel to contend with. Our spiritual caretaker has left the city on some important matter, and I know who you are, what drives you. I'm more than happy to aid your investigation. เจ้ากับบนเบรสมันมากันทำไมเดี๋ยวมาแป๊บนึงบนเครปไม่ลงรอยหมอคนแรกที่เราเจอใช่ไหมเรื่องหมอหมอคนแรกมันชื่ออะไรวะ By the way, you and Von Gratz don't exactly get along. Why is that? I had him sent to prison. You see, Joachim led the student protests in 1242, a senseless and brutal revolt. People were dying, Witcher. Those who rejected liberty, equality, and fraternity would be found in the gutter come morning. Their throats slit from ear to ear with surgical precision. Joachim had been my favorite student, but alas, I had to do something. So I reported him. Then I left the university and found work in the morgue, where none care about my past. Whereas Joachim, oh, fate's ironies. Years later, he was appointed head of the very ward I had founded. รู้ยุ่นมากกว่าที่จะเป็นอาจารย์ของบอลแกรก How old's Von Gratz? 50? 60? 53, I believe. Why do you ask? You look a little young to have been his teacher. Not surprising. For years, I've lived in the cold and dark, breathing the vapors of embalming fluids. In short, working with corpses extends one's life. Amusing, is it not? By the way, I had him
sent to prison. You see, Joachim led the student. People were dying, Witcher. Those who rejected liberty, equality, and fraternity would be found in the gutter come morning. Joachim had been my favorite student, but... whereas Joachim... Choosing the lesser evil can be hard at times. Happen to know a thing or two about that. In that respect, this work has its benefits. I couldn't possibly hurt anyone here if I tried. ใครล่ะที่ตกเป็นเหยื่อ Who's the victim this time? Joris Aquinas, Shortest lecturer in theology at Oxford, found this morning at his home on a catafalque made of his books. Any titles in particular? It seems all the tomes dealt with the eternal fire. Treatises critical of the faith's doctrines. Yeah. You know, fire มันเดินหนักขึ้นเรื่อยๆลัทธิ Eternal Fire เนี่ยเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆเจ้าหน้าที่เนี่ยมึงว่ากันเลย Not fond of Nathaniel? Very few people are. He's cruel and capricious. He stormed in here once, grabbed a scalpel I was sterilizing over a burner, sliced my back with it to the bone, because I had forgotten to lock the storeroom. Hard to be fond of someone like that, wouldn't you agree? Let's start. Gladly. The wounds conform to the killer's modus operandi. The victim was bound and forced to drink formaldehyde. Next, the killer removed the eyes, placed burning coals in the sockets, then opened the rib cage and... What's this? A parchment. Made of human skin. A message from the murderer. The name of his next victim. Patricia Vegelbud. Gods, he knows no bounds. To attack Lady Vegelbud, heiress of such a prominent family. Where is she? Tell me. She resides in an estate beyond the city, north of Oxenford. Gotta find her, now. Yeah. Till next time, Master. แล้วมียาฟอร์มาดีไฮด์ด้วย I've been cranky since morning. มียาฟอร์มาดีไฮด์ต้องเป็นคนที่เขาถึงไอ้พวกสารยาพวกนี้ได้คนที่เขาถึงอะไรพวกนี้ได้ไม่ใช่ไหมเขาแบบ Eternal ตัด fire, ไปวะ Father of all, hear my prayer. เดี๋ยวนะแม่ง900เลยวะเนี่ยเชิอยู่ตรงไหนฮะอ๋อตรงนี้ เก็บบัตร Many a heart, Dandy? ล็อกไปจะได้ไม่เสียเวลาไปเล่นหมาเริ่มคิดถึงการขี่ม้าของเกมเรเดแล้วนะ Come on, Roach. What a rush.ขี่บนถนนมันก็ไม่มีปัญหาอะไรมากนะแต่มันพวกคืนปกตินะอยู่ในยึดมาเราแนวนะผู้ชายชาวบ้านเดียวนะครับเนี่ยโอ้สวยหลับมันตุ่งแจ้งขนาดนี้เลยว่าในทหารยามพอไม่ได้ What do you want? มันต้องคุยกับลาจิเซีย You think any bum off the street can... Her life's in danger. Let me in or have her blood on your hands. If you
you thought this up, and I'll let you in. I'll throw my arse out the door. Always thought a guard was supposed to protect his charge, not his ass. คุณคนเอง I'll take you to Lady Vega, bud. Just no trickery. เดี๋ยว Understand? เราฝากจับมากอะ Yes, good fellow. If it's work you seek. Don't know that I'm all that good. Name's Geralt. Looking for Patricia Vegelbud. Her life's in danger. In danger? Come now. I saw Mother this morning. She seemed sad, true, but in perfect health. I'm hunting a serial killer, and I've got reason to believe your mother will be his next victim. Why, even if it's true, our guards... He's exceptionally cruel when he kills, tortures his victims, cuts out their hearts. So let's see how she is, just in case. I find this all very hard to believe, but you appear to be quite serious. Please, follow me. ส่งอะไรกลายเป็นศพไปแล้วล่ะ A fire fit for Bellatane, except it's the wrong time of year. I mentioned your mother seemed sad. Do you remember? In fact, she's in the midst of a crisis of faith. A rather serious one. We'd been to Novigrad. Mother had seen the pyres in Hierarch Square, uttered not a word on our way home. She had all the holy books, insignias, reliquaries gathered, taken outside and burnt. Then she locked herself in her room. We need to hurry. We need to hurry ส่งมาส่งที่กลายเป็นศพแล้วแน่นอน Hear that? Calm and quiet. All seems to be in order. We should go in, just to be sure. You're relentless, aren't you? Fine. But wait here, please. Mother's certainly not in the mood for guests. นั่นไงคู่ว่าแล้ว He ran out the other door! Catch him! ประตูไม่รู้อะไรวะอ้าวเชี่ย Where are you นั่นไงกูเจอแล้วมึงใช่ไหมมึงใช่ไหมมึงใช่ไหม Spread out! Murderous still here! อะไรวะ No There he is! Get him! ไม่ใช่กู Ever fight a witcher? ไม่ใช่ไหมไม่ใช่กูเลยจำหน้ากูไม่ได้เลยทหารครับจำหน้ากูไม่ได้เลยสัตว์ Halt! For I put a bolt between your eyes! Listen, you got the wrong guy. Save your trickery! Taking you to the heiress! Well, killer's already escaped. Lead the way, hero. น้ำสิบเอาไปดิเชื่อ We got him, Lady Ingrid. Wasn't easy, but... Lower that crossbow before you hurt yourself. This man is innocent. Forgive me. I saw him running. Thought it was the killer fleeing. I was chasing him, and I'd have caught him if you hadn't gotten in my way. Out of my sight, at once! Right. Mother! Why did he do this to her? Why? ยุ่งกับเฮโร่ไฟล์เลยอันที่สองนักบินเฮโร่ไฟ Because she ล์ blasphemed the eternal fire. Only thing that ties her to the other victims. Ingrid, I know this is a hard time for you, but usually the killer leaves a note on the body. A note indicating his next victim. May I? Very well. But you should be on your own. I do not wish to see her in this state. I do not wish to remember her. เอาละ And let her be the last victim. Please. ไล่จะบินไหมเนี่ยหาแล้วไล่กูจะบินหรือเปล่า Bruises, broken fingernails. ช้ำเด็ด She defended herself. Must be why it took him longer, and why he almost got caught. Here it is. Sweet Nettie, crippled Kate's. Growing bolder, not just the name but the place too. Won't get away this time. เดี๋ยวตามล่ามึงส่วนตาเท่าดินสลาย ผ
พวกเจ้าจะมาแวะไปเรื่องชนนั้นจะไม่ทุกอย่างที่ขวางทางของมันเพราะนั้นจะเผาทุกอย่างไม่ให้เราเป็นคนบาปใดๆคนยากจนหรือเจ้าชายมนุษย์หรือมนุษย์อ่อนแอหรือมีอำนาจใครก็ตามที่แหกกฎบัญชาของมันใครที่ไม่เชื่อฟังศาสนาจักรใครก็ตามที่นับถือพระเจ้าจอมปลอมทั้งหมดจะกลายเป็นเท่าฐานในกองเพลิงตระหนักถึงความจริงของ Eternal Fire จงฟังเหล่านักบวชที่ศักดิ์สิทธิ์เถิดเพราะนั่นคือสิ่งที่เจ้าจำต้องทำมุ่งผ่านเขาไปทางเวรอาหารยามเรื่องนี้แกมเข้ามาได้ไงวะเพราะอะไรล่ะนอนกลับไปดูมาไม่กี่นาทีก่อนเห็นยามไม่ยืนหลับอยู่2 คนหน้าประตูตั้งมาแสกๆแม่งหลับมัน2 คนอะแล้วเพื่อนไม่ตื่นด้วยกดตัดเลยเสียงไม่ดีครับเอาละผมไม่ได้ฟังเสียงตัวเองเลยแป๊บนึงนะฮัลโหลโอ้ยทำไมต้นไลค์ก็เช็คดูแล้วแท้เช็คกีบโอเคมันน่าจะเป็นที่เอ่อไม่รู้ว่าผมเดาถูกหรือเปล่านะมันน่าจะเป็นที่เวลาแบบว่าผมเล่นเกมแล้วมันกินทรัพยากรเยอะอะไรแล้ว NVIDIA RTX ผมน่าจะรันได้ไม่เต็มที่มั้งมันเลยเสียงกระตุกจะแก้ยังไงอะเป็นงี้มาตั้งแต่ต้นไลฟ์แล้วปะเนี่ยเป็นงี้มานาน NVIDIA RTX น่าจะเป็นมานานแล้วซะด้วยโอ้โหไม่รู้ตัวเลยเนี่ยเนี่ยผมสับหน้าจอออกมาแล้วเกมคือเสียงกลับมาเป็นปกติเลยนะอืมนี่ไงจริงด้วยเวลาสับเข้าหน้าจอในเกมแล้วแบบว่าเสียงมันเปลี่ยนอะลองเปลี่ยนลองเปลี่ยนเป็นหน้าต่างแบบไร้ขอบดูเลยจะหายไหมโล
ไม่หายเอ้ยผมจะแก้ไงวะเนี่ยตอนไม่ได้แบบว่าดูในแท็บเกมอะสลับมาหน้าเดสก์ท็อปอะไรพวกนี้มันก็เสียงปกติอะลองเช็คดูในไลฟ์ดูแล้วถึงไม่เข้าใจว่ะโอ้น่าจะเป็นเพราะอืมใช้ไม่ได้ปะ Electric Choppy Voice so when I record a game at the main menu everything was fine but after inside the main game my voice become well like thisอาจจะเป็นปัญหาที่แบบว่าอันนี้ป่าวะ NVIDIA RTX Voice มันก็กินทรัพยากรอยู่นะพอเปิดเข้าไปเล่นเกมแล้วเสียงมันก็เลยกระตุกอะไรแบบนี้เนี่ยพอผมไม่ได้อยู่หน้าเกมนี่คือเสียงผมกลับมาปกติเลยนะแต่พอกลับเข้าไปในเกมเสียงมันจะแบบว่าแหลกๆกริดๆอะฟังไม่รู้เรื่องอะเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ไม่รู้ว่าแก้ยังไงเกมไม่รู้จะเคยเป็นในเมโทรเอ็กโซดัสป่ะใช่ไหมวะไลฟ์แล้วไม่ได้เช็คไลฟ์ตัวเองด้วยหาแล้วลืม Holy shit เดี๋ยวลองเช็คไลฟ์เก่าๆลองเช็คไลฟ์เก่าๆนะเหมือนเคยไลฟ์เมเหมือนเคยไลฟ์เกมเมโทรก็เคยเป็นนะอืม
เหมือนจะมีอาการอยู่นิดนึงนะปกติไม่ผ่านตัวแปลงนาทีไว้อ่ะแต่ทีนี้ไม่ได้มีเสียงพัดลมเข้าใหม่ใช่ไหมใช้อันนี้ไปก่อนแล้วกันโอ้ไปที่โนบิไก่ครับเสียงเมาส์คีย์บอร์ดมาเต็มตามหาสวีทเนตตี้ที่คลิปเปิลเคสเดี๋ยวเอาเป็นว่าผมขอจบไลฟ์ไว้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวผมกลับมาเล่นต่อไปแล้วเจอกันใหม่